जगन्माता श्री निर्मला देवी की जय। गाणं बिणं कोणाचं? माधुरी जोगळेकर म्हणून त्या आलं होतं मागे हा नव्हता दोन गाणी म्हणूया विचारायची ना दोन गाणी कारण मग लोक कंटाळतात. हॅलो जय श्री महाराज. मुंबई सहयोगाच्या वतीने आज श्री माताजींच्या कृपेने आयोजित करण्यात आलेला हा कार्यक्रम आता चालू होत आहे. आपण सर्वजण श्री माताजींच्या प्रवचनाकडे कान आणि माताजींच्या दर्शनाकडे डोळे लावून बसलेले आहात. तेव्हा त्याला साथ देण्यासाठी म्हणून तिथे भक्ती रस वाढवण्यासाठी कुमारी माधुरी जोगळेकर या त्या प्रसिद्ध दादरमधल्या गायिका आहेत. त्यांना मी अशी विनंती करतो की आपण एक दोन भक्ती रसाची गाणी गावी. त्यानंतर श्री माताजींच्या प्रवचनाचा कार्यक्रम सुरू होईल. तत्पूर्वी आमचे मुंबईचे राजाभाई मोदी हे भक्तिरस ची दोन गाणी झाल्यानंतर दोन शब्द बोलतील आणि त्यानंतर आपण आतुरतेने वाट पाहत असलेला कार्यक्रम चालू राहील. जय श्री राम. कसं काय कशात ते ठीक आहे तुझं ठीक चाललंय. कसं काय तुमच्या दर्शनाने तुझी कविता वाचत असते नेहमी. फार सुंदर लिहिल्या आहेत कविता नेहमी वाचत असते त्या. त्यांना म्हटलं मी यांना ट्यून्स बसवून घ्या आणि म्हणत जावं कधी परत योगाला छान झाला. मला फार आनंद झाला.
हां एक मराठी म्हणा मराठी शिवाय मराठी म्हटलं काय सगळं महाराष्ट्रच आहे बघा मसायदार म्हणाल मसायदान मसायदान हो मसायदान
आम्ही सगळं पूर्ण करून टाकलं. फार आनंद झाला. पात्र आहे सुंदर म्हणते फार छान हुशार आहे. मला वाटतं तालावर तरी नागपूर तालावरच ना हार घालून देतो आणि राजाचा 1-2 शब्द राजे हार घाला. चेतना चिंतामणीच्या गावी जमलेल्या सर्व बंधू भगिनी, साक्षात आदिशक्तीच्या प्रत्यक्ष त्या ठिकाणी हजर राहण्याने आणि त्यांची जी कृपा झालेली आहे त्याच्यामुळे आपण सर्वजण दृष्टिक्षेपातच पार झालेले आहात. पार होण्याचा अर्थ बऱ्याच लोकांना आता कळेल. परमेश्वराला आळवल्यानंतर आपल्या पद्धतीने पुष्पांजली अर्पण करून आपण आजचा कार्यक्रम सुरू करणार आहोत. आमच्या सर्व सेंटर्सतर्फे जर हार करायला मी सांगितले तर तो सर्व वेळ त्यातच जाईल. तेव्हा मी फक्त थोड्याच सेंटर्सना सांगतो की कृपा करून आपण येऊन माताजींच्या चरणी हार घालू. आपण लवकरात लवकर पुढचा कार्यक्रम चालू करूया. सर्वप्रथम आमच्या इथे आज जवळजवळ 400 फॉरेनर्स झालेले आहेत आणि हा आमचा सर्वात मोठा भाग आहे. वी हॅव अ व्हेरी लार्ज नंबर ऑफ स्पीकर्स फ्रॉम ऑल ओव्हर द वर्ल्ड embracing almost every continent. And I would call upon Mr. James, the leader of this
group to please come and garland at the Australian feet of this. Mr. James is the leader of Australia. Mr. साक्षात गणेश रूपाने बसलेले आहेत असे माताजी, परंतु आमच्याकडे गणपती पुण्याहून सहयोगी आलेले आहेत, त्यांना हार घालायचे आहेत, तर त्यांनी कृपा करून ते हार. मुंबईचा परिसर एवढा वाढलेला आहे, मुंबईच्या इकडे वाशी गाव आहे, वाशी आणि त्यानंतर कोकण कमी काही असं वाशीचे आमच्या भगिनी आहेत, त्यांना प्रार्थना करतो त्यांनी ते जाऊन हात लावा. कोकण भुवन मुंबई. मुलुंड सेंटर. परळ सेंटर. मला वाटतं सर्वांच्या वतीने आपण नंतर भाग घालूया. कार्यक्रमाला श्री माताजींच्या कृपेने आणि त्यांची विनंती आहे असे समजून आता कार्यक्रमाला प्रारंभ होत आहे. श्री माताजींचं प्रवचन होण्यापूर्वी आमचे सहयोगाचे प्रमुख मुंबईचे श्री राजाबाई मोदी यांना मी विनंती करतो की आपण एक दोन शब्द कृपा करून बोलावे आणि जे आमच्या तिथे नवीन लोक आलेले आहेत आज त्यांना श्री माताजी आणि सहयोग यांच्याकडून एक दोन शब्द नंतर ते येणार नाही, सध्या राहू द्या, मग नंतर. इंग्लिशमध्ये बोलणार आहे मराठी. नाही तर आज वॉरेनला सांगितलं. हां, वॉरेनला सांगा आज मला माताजी म्हणतात की इंग्लिशमध्ये बोलणार आहे. मग त्याच्यावर वॉरेनला सांगा, कारण असं आहे की मराठी जर बोलायचं मी बरोबर बोलणार. मुंबईतल्या सर्व बंधू भगिनींना माझे अनेक अनेक नमस्कार आहेत. हा एक विशेष दिवस आहे जेव्हा मंडळी ध्यानासाठी इथे एवढ्या मोठ्या संख्येमध्ये येतात. ही फारच विशेष गोष्ट आहे आणि त्यामुळे एक गोष्ट स्पष्ट होते की आपल्याला जो शोध आहे हा पूर्ण होण्याची वेळ आलेली आहे. आपण सकाळपासून संध्याकाळपर्यंत अनेक प्रकारच्या कामांतून अनेक प्रकारच्या स्थितीतून जात असतो आणि दुसऱ्या दिवशी परत तेच राट गाडगत सुरू होतं. कधीतरी विचार येतो की आपण काय मिळवले पाहूया आणि त्यावेळेला लक्षात येतं की आम्ही एवढ्या पूजा केल्या, एवढी साधना केली, एवढी हवनं केली, अमुक अमुक आणखीन काहीतरी केलं, पण हाताशी काय लागलं.
त्यावेळेला लक्षात येतं की जे आम्ही शब्दांनी बोलण्याचा प्रयत्न केला, ज्या गोष्टी कृतीने करण्याचा प्रयत्न केला, त्याचा आणि आमचा काही संबंध नाही घडून आला. साधी सोपी गोष्ट, आपल्या महाराष्ट्रामध्ये अशी पद्धत आहे की संध्याकाळी आपण देवाला नमस्कार करतो आणि अनेक प्रकारचे श्लोक किंवा प्रार्थना म्हणतो. एक साधा सोपा सगळ्यांच्या मुखात असलेला श्लोक जरी आपण म्हणालो, जो असा आहे की सदा सर्वदा योग तुझा घडावा, तुझे कारणी देह माझा पडावा, उपेक्षू नको गुणवंता अनंता, रघुनायका मागणे हेची आहे. पण त्याच्यामध्ये सुरुवातीचा शब्द असा आहे की सदा सर्वदा योग तुझा घडावा. म्हणजे प्रत्येक क्षणोक्षणी योग घडण्याची गोष्ट त्या श्लोकामध्ये सुरुवातीला सांगितली गेली. हा योग घटित झाला का नाही झाला का, शब्दाकरता शब्द होते. त्या शब्दांचा आणि अनुभूतीचा दैनंदिन जीवनातल्या काय अर्थ आहे का नाही, आणि जर तो अर्थ असेल तर तो तुम्हाला सहयोगार्थ लाभला पाहिजे. ही छातीठोकपणे सांगण्याची गोष्ट परमपूज्य श्री माताजींनी वारंवार दैनंदिन जीवनात हजारो लोकांना नव्हे तर लाखो लोकांना सिद्ध करून दाखवली. आणि ही सिद्धता आपल्याला यावेळी सुद्धा मिळेल. फक्त आपली सुद्धा इच्छा पाहिजे, आपली सुद्धा इच्छा पाहिजे. माझी आपल्याला सगळ्यांना परत एकदा प्रार्थना आहे की कृपा करून हात असे उघडे ठेवून बघा. ख्राइस्ट साहेबांनी म्हटलं होतं की ॲट अ टाइम ऑफ रिझरेक्शन युअर हँड्स विल स्पीक. मोहम्मद सांग. तर आता आपले हात बोलू द्या. काय होतंय हे हातालाही कळू द्या. आपण सर्वसाधारणपणे भक्तीतला नवविधा भक्तीतला एक भाग नमस्कार करतो. श्री माताजींना सुद्धा आपण नमस्कार केला. पण नमस्कार म्हणजे काय हे श्री माताजींनी वारंवार समजावून सांगितलेलं आहे की उजवा हात ही कार्यशक्ती आहे, उजवा हात, डावा हात ही शुद्ध इच्छाशक्ती आहे. आणि ज्या वेळेला शुद्ध इच्छा आणि शुद्ध कार्यशक्ती एकत्र जमतात त्यावेळेला महालक्ष्मीचा योग घटित होतो. आणि ते घटित होणं, ते अनुभवणं, ते जाणणं हे आपल्याला कळलं पाहिजे. वारंवार आपल्या जाणीवेत आलं पाहिजे. हा योगाचा भाग नमस्कारातला श्री माताजींनी हजारो नव्हे लाखो लोकांना बोट धरून शिकवलेला आहे. श्री माताजींचं इथे येणं हे विशेष करून आम्हा सगळ्या मुंबईच्या मंडळींना एक फार विशेष रीतीनं आनंददायी आणि आशीर्वादित करणार आहे. ज्या ज्या समस्या आम्ही घेऊन आलो, ज्या ज्या समस्यांचा उकेल ध्यानाने झाला नाही, त्या सगळ्या समस्या श्री माताजींना पाहिल्यानंतर सगळ्या शांत झाल्या. आणि त्या शांत झाल्यानंतर काय जाणवतं आपल्याला आतमध्ये, आपल्या डोक्यात काय होतं, आपली स्थिती कशी शांत होते, आपल्याला आपल्यातली शांतता, पीस, आनंद हा आपल्याला कसा जाणवतो, अनुभूतीत कसा येतो, ती सगळी गोष्ट अनुभवाची आहे. आणि म्हणून श्री माताजींचं ह्या मुंबापुरीच्या भूमीवरती अनेकदा स्वागत झालंय आणि यापुढे सुद्धा फार मोठ्या प्रमाणावरती विशेष रीतीनं व्हावं अशी माझी आपल्याला आणि श्री माताजींच्या चरणी परत परत प्रार्थना आहे. आपल्याला श्री माताजी काय आहे हे शब्दात सांगणं, किती शब्दांनी सांगावं हे समजत नाहीये.
पण इतकं मात्र जरूर सांगता येईल की आता जे सद्गुरूंचं वर्णन झालं त्या सद्गुरूंच्या वर्णनामध्ये हेच आहे की ज्या सद्गुरूंनी आपल्यातलं सत म्हणजे चैतन्याने भरलेलं कुंडलिनीने भरलेलं तत्व जागृत करून माणसाला आत्मसाक्षात्कार दिला ते सगळे सद्गुरू. ज्यांनी याच्या व्यतिरिक्त कामं केली ते मात्र भोंदू गुरु. पण ही सुद्धा जाणीव आपल्याला आतून व्हायला पाहिजे. श्री माताजींनी मात्र ही एक गोष्ट वारंवार सिद्ध करून दिलेली आहे. याच मैदानावरती गेल्या वर्षी ध्यान झालं होतं, या वर्षी सुद्धा झालं होतं. त्याच्यात एकच गोष्ट सिद्ध करून दाखवली की प्रत्येक माणसामध्ये असलेला आत्मा हे माणसातलं परमेश्वरी अस्तित्व आहे विशेष रीतीने जाणवणार. आणि असा परमेश्वरी स्वरूपाचा जो आत्मा प्रत्येकात आहे तो प्रत्येकातला गुरु आहे हे प्रत्येकाने जाणलं पाहिजे. एवढी मोठी स्थिती श्री माताजी प्रत्येकाला देत आहेत, देणार आहेत आणि वारंवार सिद्ध करून दाखवणार आहेत. आम्ही त्याच्याकरता सिद्ध व्हायला पाहिजे. आम्ही आमच्या चित्ताला, मनाला, बुद्धीला आणि अहंकाराला सांगितलं पाहिजे की फार झाला आमचा शोध आतापर्यंत. फार झाल्या निरनिराळ्या ठिकाणच्या अहंकाराच्या, साधनेच्या, अभ्यासाच्या, निरनिराळ्या सामाजिक किंवा व्यावहारिक गोष्टी. आता तरी काही क्षण मी शांत होऊया. हृदयात अत्यंत विवेकानं आणि विनयानं नतमस्तक होऊया. आपल्यातल्या परमेश्वरी तत्वाला जागरण करून घेण्याकरता म्हणून सिद्ध होऊया. ज्या वेळेला ते जाणवेल की आमच्यात काहीतरी विशेष घटना घडून आलेली आहे त्यावेळेला हे ओळखायचं की श्री माताजी काहीतरी विशेष आहे. श्री माताजींच्या मुळे हा आत्मसाक्षात्कार मिळतो आणि आपल्यातलं गुरुतत्व आपल्याला मिळतं. ही सिद्धता ज्याने त्याने स्वतःमध्ये सिद्ध करून घेतली पाहिजे. आणि या सिद्धतेकरता साधी सोपी गोष्ट आहे, ध्यानात जावं लागेल. प्रत्येकाने हात अशा तऱ्हेनं ठेवून थोडा वेळ तरी श्री माताजींच्या भाषणानंतर अत्यंत प्रेमाने, अत्यंत विनयानं ध्यानात जायला पाहिजे. त्या ध्यानामध्ये आपल्याला आपल्यातली परमेश्वराने भरून ठेवलेली सगळी शांतता श्री माताजी कशा तऱ्हेनं उघडून देतात हे जाणवल्यानंतर लक्षात येईल की श्री माताजी कोण आहे. ज्या वेळेला प्रधान साहेबांनी मगाशी म्हटलं की श्री माताजी आदिशक्ती आहेत की नाही हे आत्म जाणलं पाहिजे, वारंवार जाणलं पाहिजे, क्षणोक्षणी जाणलं पाहिजे आणि ते स्वतः सिद्ध करायला शिकलं पाहिजे. तो आमचा सहयोग आहे आणि तो आपल्या सर्वांच्या करता कायम उघडा आहे. आतापर्यंत मुंबईमध्ये 16 केंद्र झालेली आहे. आजच्या या कार्यक्रमाला आल्या मला 3-4 जणांनी परत विनंती केली की आमच्या एरियामध्ये आम्ही आणखी 3 नवीन केंद्र सुरू करू इच्छितो, आपली परवानगी आहे. श्री माताजींचा आशीर्वाद आहे. मी म्हटलं श्री माताजींचा आशीर्वाद आपणच आज घ्या आणि आपल्याला जी नवीन केंद्र सुरू करायची जरूर करा. हा सहयोग तुकाराम महाराजांनी वर्णन केलेला की एकमेका सहाय्य करू अवघे धरू सुपंथ, असा हा श्री माताजींनी निर्माण केलेला हा सहयोगाचा भाग आहे. श्री माताजी सुद्धा तेच सांगतात की श्रीकृष्णाने रासलीला जी शिकवली, एकात एक हात धराला जे शिकवले, त्याच्यातनं त्यांनी स्वतःचं परमेश्वरी चैतन्य वाहिलं आणि तेच श्री माताजी आपल्याला आता इथे बसल्या सगळ्यांना त्या चैतन्याच्या एका माळेमध्ये गुंफण्याचा भाग आहे. आता जे लय आणि तालांचं आणि सुरांचं बंधन घातलेलं गाणं आपण ऐकलं, ते सगळे लय, ताल आणि सूर ज्या चैतन्यातनं वाहतात, ज्या आपल्या मातृस्वरूप आपल्यात असलेल्या शक्ती स्वरूप कुंडलिनीच्या मुळे कार्यान्वित होतात, त्या कुंडलिनी स्वरूप, शक्ती स्वरूप सूत्राला श्री माताजी आपल्याला धरायला शिकवणार आहे.
श्री माताजींच्या कृपेनं आपण ही विद्या शिकून घ्यावी. ही शुद्ध विद्या आहे, ही निर्मल विद्या आहे. 3 दिवस 3 निरनिराळे विषय श्री माताजी आपल्यासमोर मांडतील. आपण कृपया शब्दांनी म्हणण्यापेक्षा बुद्धीनी, आणि बुद्धीनी सुद्धा म्हटलं तर त्याच्या पुढे पलीकडे जाऊन अनुभवाने त्या गोष्टी जाणवतात. मला एक साधा सोपा शब्द आठवतो आणि त्याच्यातनं शब्दातलं अर्थपूर्णतेचा भाग कसा श्री माताजी उघडून दाखवतात ते सुद्धा आपण ध्यानाने जाणून घ्यावं. 3 दिवसाचा हा इथला कार्यक्रम झाल्यानंतर सहयोगाची सिद्धता, सहयोगाची विशेष महती, दैनंदिन जीवनातल्या काही ना काहीतरी अडीअडचणी ह्या समजून घेऊन आपली सिद्धता पक्की होण्याकरता याच इथे हा जो शेजारी हॉल आहे अँटोनियो डिसिल्वा हायस्कूलचा, हा हॉल आम्ही 23, 24 आणि 25 या 3 दिवसाकरता बुक केलेला आहे. तर संध्याकाळी 7च्या सुमाराला इथे परत ध्यानाचे कार्यक्रम होणार आहेत. पण श्री माताजी कदाचित तिथे नसतील, आपले सहयोगी बंधू भगिनी आपल्या समवेत असतील, तर कृपा करून आपण सहयोगामध्ये सिद्ध कसं व्हायचं ही विद्या जरूर शिकून घ्या. श्री माताजी ह्या शक्ती आहेत, पण श्री माताजीने आम्हाला अनेक वेळा सांगितलं की जरी मी शक्तिशाली असले तरी सुद्धा जोपर्यंत आमची सगळी मुलं, सगळा समाज हा जोपर्यंत शक्तिशाली होत नाही तोपर्यंत आमच्या शक्तीला महात्म्य येत नाही. श्री माताजींना आपल्यापासून काही मिळवायचं नाहीये, पण आपल्याला सर्वांना मात्र श्री माताजींच्याकडनं काही ना काहीतरी प्रत्येक क्षणोक्षणी मिळवायचं आहे. आणि ही मिळवण्याची क्रिया आपल्यामध्ये ध्यानाने पक्षी हो एवढी प्रार्थना करून मी माझे 2 शब्द संपवतो. आणि यावेळेला उद्या करू कारण उद्या होईल, उद्या बोलेल बरं, पण तो राहणारच आहे. उद्या बोला. मी आता श्री माताजींना प्रार्थना करतो की त्यांनी आपलं जे काय विशेष चैतन्यानं भरलेलं, परमेश्वरी तत्वानं भरलेलं आणि आईच्या प्रेमानं कळकळीनं भरलेलं जे काही मार्गदर्शन आहे त्यांनी ते आपल्याला त्यांनी द्यावं. जय श्री माताजी. बरं. मुंबईतील सर्व परमेश्वराच्या सत्याच्या शोधकांना आमचा प्रणिपात असो. या मराठाची या नगरी आज सर्वांनी अशी विनंती केली आहे की मी इंग्लिश भाषेत बोलले पाहिजे, कारण इथे अनेक सहयोगी आलेले आहेत परदेशातून. त्याशिवाय इथे बरीच अशी मंडळी आहे की अजून मराठी भाषा शिकलेले नाही. तेव्हा कृपा करून सगळ्यांनी, मुंबईकरांनी मला क्षमा करावी की या परदेशी भाषेत मला बोलावं लागत आहे. तसं पाहिलं तर मराठी जितकं आत्म्याबद्दल बोलणं जमतं तितकं कोणत्याच भाषेत जमूच शकत नाही. उद्या हिंदी भाषेत म्हणतात आणि परवा मराठीत बोलेन. I bow to all the seekers of truth. As it is today
a question has been put forward before me that why our attention gets lost. In the modern times, why our attention is not towards God. And that in modern times, why a human being has gone down in his quality of humanity. These questions point out to one single fact, that our attention has been challenged by modern times. कृपा करून कुणी उठून जाऊ नका. जरी मराठीत नाही बोलले तरी हे सगळे मंत्र आहेत. हात माझ्याकडे करून बसा तर सगळ्यांना समजेल. This attention has been challenged by all that we call modern today. I do not say that we have to be primitive people. In this great country of ours, India, which was Bharatvarsh, we had such a great quality of humanity, such a great quality of administration, quality of kings, queens. All that was not a myth. It was a fact that we had Rama, Krishna, the benevolent king, and a great diplomat of the divine force. But today we find all these things sound like mythical, because at what level we are, we see that as the truth, as the reality. But it is not. All this is created by human beings. How this is created and why it has happened, I would like to explain to you. When our attention was created before, in a way that we were living with very few things in this country, everyone knew that you have to have your self-realization. Nobody bothered their heads about how much wealth you are going to acquire, how many things we are going to have, except for the kings who acquired wealth for the betterment of the society and also who acquired the power for the protection of the society. Then we became slaves of two cultures, one the Islamic, another the British culture, the English culture. And I think the real downfall came when this English culture came upon us. Because though they were Muslims, they believed in God. Whatever wrong they did it in the name of God and they believed it. But the attention was not still in acquiring things. We say that Aurangzeb was a very bad king, no doubt. He killed so many Hindus because he believed that Islam is the only religion. That was his stupidity, I should say. He was ignorant. He was so violent. But he himself was an extremely frugal person. He used to make his own caps, sell them in the market and live on that. And he would not touch any money of the public. But then the English, when they started ruling in this country, this language English came upon us as not a blessing but a curse, I think. Because the whole literature is full with ideas which are contrary to the culture of God, contrary to the culture of Christ. They believe that Christ was born in England. Many Christians still believe that you become a Sahab when you become Christians. This culture of the English, which was forced on us, this language which was forced on us, gave us absolutely a different direction which
we should not have accepted. But as it is, we were 300 years already in the slavery, people had to accept it blindfolded. Sri Krishna has clearly said that the awareness grows downward. Why? The roots are in the brain of a person. And the awareness which is growing downwards forms the tree. And this Western culture is the one which makes you grow downwards towards materialism, whether it is communism or it is socialism or democracy. That makes no difference. The whole thing is that you have to attend to the material side. So the first object of the Western culture or the Western science was first to capture the matter, the 5 elements, in such a way that it can be used for the comfort of human beings, for the physical comfort of human beings. But as the culture is just to move forward without any control over yourself, like a kite flying in the air without having any control of a finger on it, the whole thing drifted into various directions and various fields where it got lost. When we pay attention to something, if the attention is pure, it will purify the matter and will come back to us as a pure attention. But when the attention is filled with these ideas, that you have to use all the matter for your comfort, then it gets lost in the matter. It gets involved in the matter. It gets spoiled in the matter. And then what comes back to us is the thought how to possess it. To possess the matter, to use the matter, to sit on top of the matter was the first mistake. Matter is your slave in any case. In any case, it is your slave. And this you would have got it without paying so much attention to it. To think that science was discovered by scientists is egotistical. It's only your ego says that. You cannot discover anything unless and until the God's grace is upon you. It's the God's grace that brings forth the exposition of his powers. Even a person like Einstein had said that. Even the person like Newton has said that. Einstein has clearly said that I was fed up and I was tired. I couldn't find the theory of relativity. I was just resting in my garden playing with soap bubbles, and from somewhere unknown the theory of relativity dawned upon me. But we Indians, living 300 years in that slavish mentality, accepted it blindfolded without knowing how much knowledge and science we have. We had aeroplanes in our country, we had piloted bombs in our country, we had all kinds of things in our country. But why did we accept this without going into the roots to find out how did we have these things? We started doubting all that was the past in India, and we would not go into the past of it, but we started moving downward with this Western culture. And that's the downfall of our country. That has brought all this nonsense here. When money becomes everything, the money orientation, the economics of it. This was the country of philosophers, of the seers, of the saints, where now today economics is dominating without understanding that you cannot put this Western economics in this country at all. We cannot work it out. This is a country of generosity. People love to serve you. People love to do, even today, they like to do something for you. Go to a village, even if they may not have anything with them, they'll bring some milk, make you sit there, please have some milk.
You have come from foreign countries, please have. But in the Western countries, you may give them any amount of things. They won't even return one present to you. Shamelessly they'll take everything thinking that they are the ones who should have it. They have no subtleties. They have no subtleties to understand generosity. They cannot. They think we do it because we are slavish people. Even I was surprised when some villagers told me that even the animals coming from the West are stupid. I said, how? He said, now take a hen from India and take a leghorn or roach from Western countries. If there is an attack on the little chicks, the mother will start shouting or doing something, screaming, or doing something to call all her children under her wings if it's an Indian hen. But if it's an English hen, she wouldn't mind, she'll look at everything very peacefully. Sthita pragya. Not bothered. Then he said, most surprising thing is that our bullocks, if you tell them, go this way, that way, they understand. But if you tell a Western bullock, he walks straight into the car, into the trucks, he doesn't know where he's walking. He has no idea. You cannot leave them alone. And if you tell them walk this way, they'll walk the other way around. So what is in this culture? What is in this whole upbringing that makes you so gross? The attention is on the matter and not on the spirit. All the time, the matter is trying to overpower the spirit. Supposing there's a tree that falls off, it dies, then you make a chair out of it. It's a dead from the dead. Now you sit on the chair and you become a slave of the chair. You cannot sit on the ground. Then you have to carry chairs with you. If you start moving in a car, you become so useless that you cannot walk with your legs. Tomorrow you start having calculators. You'll be surprised. I live in London, I'm amazed at the people. Even if they have to do 2 plus 2, they want their tambaku. They want to calculate it. For 2 plus 2, they cannot do it. They have no brains left because computers have come. So as a result of this machinery, the machines that have created, we say the machine age, what an age it is, and the age of development. Without any control, if the machines have gone up to this point, it is time that we understand we should not go too much towards it, that we become slaves of this machine. The machine is like a devil. It requires, like a devil, all the time to eat something. Like you in England, it's impossible to get fresh food. You have to go to the main market to get it. But in America, it's even worse. And in most of the countries, they have everything packed, everything in a plastic bag, everything measured. You go to the shop, you get this. Nothing fresh. There is no taste in the food. Now they are using chemicals. They put chemicals in the body of the animals which they eat, put chemicals in the foods that they eat, put chemicals because the machine must have a quantity. To have the quantity, they have to do all this. So what you are taking is all these chemicals. As a result of that, what you are developing is nothing else but your destruction. So all this attention outside into the matter builds up your destructions gradually. The attention gets fragmented. For example, you are talking to someone, this is a very modern stuff, I have seen many. You are talking to someone and this person is looking somewhere else. Where are you looking? Oh, I was looking at that picture or something. I think I should buy that. But I am talking to you here. Doesn't go into head. Nothing. He is looking at something or at some woman or at some man which is joyless pursuit. You have nothing to do with it. And there is no alertness which picks up things at the right moment. Then another thing a gentleman told me,
whose 4 children are in an English school and 1 child in an Indian school. He says, these 4 children don't talk much. They think no end of themselves. And they don't know. You ask them how many roads there are to your house, they would know. They just go like a blinkers of a horse around their heads. They walk like that. They don't know anything. They don't read newspapers. They have no idea as to what things we have. And the youngest child, who is brought up in an Indian way and an Indian school, has got a little parrot, has got a little doggy, looks after all the cows. He gives all the news about all the animals in the house. He gives all the news about the relations. He knows who are the relations, who are suffering, what is the problem, what in the kitchen is needed. He's so alert. His attention is so alert because it is not fragmented. Now, with any convenience, we want to put our children into English schools. I tell you, you will have it. If they don't beat you when they grow up, you shouldn't be surprised. I have seen Western children beat their parents. They answer them back. It was a day when the children of a good family would always address their parents as sir or mother as a madam. But today, I have seen them answering them back, saying all kinds of funny things and knowing all the filth of the world, all the filth of the world. They know so much of filth that you are shocked you don't know that. And the whole attitude of all their medias, or ours also I should say in a way, is to create that attitude, to put our children into that filth all the time, take them to that filth. Our people also, I see in the television here also, they show all these horribly nude, funny women in the advertisement. Because these advertisements and the medias also work out your attention onto the gross. They play on your weaknesses. That's how they make you weak. And when you become weak, they become very powerful. Then the media is so powerful you can't do anything about it. There is no purity in their hearts to do benevolence, to do good to the people, as we call Janahit. There's not in their mind at all. Somehow to make money. What's the harm in making money? It's surprising how people are compromising for the sake of money. Money doesn't give you joy. I have to tell you, it cannot give you joy. Don't run after money. Have an integrated attitude towards money. Money is the blessing of the Lakshmi. And the Lakshmi is a very beautiful woman who has got a very motherly attitude. She is the mother. A man who has money has to have motherly attitude. She has got 2 lotuses in her hands. Pink shows that she is love. She expresses her love in 2 of her hands, which also means a lotus which is pink is even entertaining a thorny bhaura, we call it, the black beetle, which has got thorns on its soft petals and gives it a place of rest. How many of these rich people in this country, and especially abroad, would entertain such an idea of having a place for a ashraya, for a support for the persons who are like a bhavra? Then the other hand, which is like this, has to be daan. You have to give. If you have money, you must give. How many of them know where to give money? They'll give money to places where people will cheat them, like Rajneesh. They will not give money to the poor. They will not develop anything for the poor in a proper way. The other day, I was surprised. I went to Pune. We have there a very good system started called as Jana Shanti, where people give food for 2 rupees, very good food for one meal, very, very good food, excellent food they give, and sufficient for 2 rupees. And they said all the president downward people came here
We had to spend money on their reception. We gave them this, that, garland, this, that, and everybody gave big, big lectures. And nobody is willing to even give them a place on rent. No one wants them there because they think you will go into competition with others who are making profits and will not get votes. So the whole system is so funny that you end up at a point that they want to give money because they want to have votes. They want to win the elections because they want to make money. I mean, I came to this country and everybody is saying, what's the matter, why can't we get plot? Because the person wants to eat the money. Here everybody eats the money. Eating the money. पैसे खाते. ते पैसे खातात, ते पैसे खातात, ते पैसे खातात. Said, don't they eat their food? Why are they eating food? Money? This is the trouble of this country has come because money has become the most important thing for them. Nothing that they think that this body, this being, this is a collective being. This is a samuhik being. It cannot be happy with this kind of a harm we are doing to our society. All those who do things like this, their 7 generations will be cursed by God. You must understand. Those who make money at the cost of the poor people, they will be cursed forever. And one should not join such people even if you have to suffer. I know it's very hard time. People cannot afford to live with the earnings they have. But still, if you decide, you can live with the satisfaction that you have done right. When my father was, and my mother both, were in jail so many times. We were 11 children, we were very rich people living in huts. And we didn't have food for days together sometimes. And we were used to very rich life. They sacrificed everything for the country's freedom. Where are such people now? You can't think of them. They are legendary people. Nobody wants to sacrifice anything whatsoever. And this is the movement. This is a new movement of Swatantra. Swatantra is not yet complete. You can see it clearly. It is not. Your freedom is not complete. If your freedom has to be complete, you must get your Swatantra. You must know the technique of your Swa, of your spirit. Unless and until you get this full freedom, you are not free people. You are slaves of money. You are slaves of powers. You are slaves of showing off. You are slaves of everything today. All kinds of bad habits. I have never known so many drunkards that we find these days. So we have become greater slaves of all the bad habits, all the bad doings, and there is nothing that a person in a big position can think of not doing. Why it has happened to us? Why have we all collapsed into such insipid, useless people? What has happened to our countrymen is this, that they have not realized that the greatest thing is in the brain, is the roots. And these roots are in this country, in this Maharashtra. These roots are here. The Kundalini has to only enlighten these roots, and we never bothered about it. We never cared for it. We are all the time worried as to how to get more money. So the people who are highly paid or who are at a higher position with less pay also maybe, they are making money by eating that. And the others are a sort of people who are going on strike for everything. For what? For money. Again for money. This Bombay is half finished because of strikes. What for strikes? I asked them. You are a drunkard? Yes. You drink? All right. And you smoke? Yes. You eat tambaku? Yes. You eat pan? That means you have money. Otherwise, how can you afford all these things? When you ask for more money in a strike, better find out what sort of a man he is. If he can drink, afford to drink, then you need not give him any money to drink more. Any mother who sees her son is drinking will never give him any money because he will be drinking with that money. What else is he going to do? What good is he going to do with that? So what happens that this attention, when it starts moving towards money, we become so blind that we do not see why are we asking for money. What is the need for money? I am not for these capitalists at all. I know how horrid they are.
But what I am saying that why break the machinery like this here? Now, whatever you may do, whatever you may tell them, that finish this striking and enjoy yourself now for the God's sake. We have really poor people in the villages, not in Bombay. In Bombay we don't have poor people. They can go to cinema, they can do all kinds of things. How can they be poor? But they have time, and they have more time. That's why they get entered into such things. And they are going to finish off this Mumbai of yours very soon, if you allow these people to go on strike. It's stupidity, absolute stupidity, and it comes from the Western people. It's not from Gandhiji. Gandhiji didn't tell you to fight for money, did he? He asked you to fight for Swatantra. And today, if he was living, he would have talked about Sahaja Yoga, I'm sure of that. But the problem that exists with us is that we don't want to see that this machinery is now shaking. We have to have another system, a parallel system that will crush this stupid machinery which is taking us downward and downward and downward. A girl must have 10 types of saris, 10 types of clothes she must wear, like a Kashmiri girl, she must wear like a Punjabi girl, she must wear like an English girl. What is the need? I mean, we are rich people, I should be very rich. We used to have only 2 saris and one for Thevni, as they call it, one for some special occasions. And we lived well, we educated well, where attention was learning and attention was towards God. But the attention, when it gets lost, it fritters away. It gets lost, it gets fragmented, there's no continuity in it, it fritters away. And a person becomes a superficial person, extremely superficial. He cannot go deep. How can you feel his spirit? The superficiality makes you absolutely a person who has sort of a crust and nothing inside. Absolutely what we call the hollowness, khoklap, completely hollow. If you just break that man, you find out he is not a man of character, he is not a man to be depended upon, he is not a man who talks good of others, he will try to pull each other. This is what happens to your attention, and you become extremely, extremely low-level human being. You'll be surprised, I went to 4 villages before coming here, and the people who were there were 5 times more than Bombay people. They came, they didn't have cars, nothing, they didn't have buses. They came walking, they came on bullock carts, and such a big crowd. And all of them got realization, because thank God they don't know English language. And these nonsensical ideas that we have got from the Western culture. We are not to compete with them, they have to compete with us. They have nothing to offer. You have to stick on to your ideal. But instead of that, we have learned all the bad things and all the bad traditions, like taking dowry, torturing our women, and doing all these things which do not at all look civil. In that we are not modern. In that we are not modern. In that we are very, very primitive. But it was never so before. Nobody used to torture wives. We never knew there was a dowry system in India. Nobody knew it. It is absolutely something we cannot understand from where it came. And I discovered it came from the English only. Because they said we should be very, very balanced about our children, and we should not give only the money to the boy, the eldest brother, but we should give it to the girl also. So because, you see, the whole inheritance will go to the boys, the land will go to the boys, you must give some money. That was sensible. But we have gone to the extremes now, and all these problems are coming before us, which we call a social problem. Then we have problems which we call as emotional problems out of family problems. Now, if you want to follow them, then I would like to give you the picture how their family lives are, so that you will understand that you just stop having all those ideas into your heads. The family picture is like this, that a husband and wife get married, so-called. Within, say, a year or so, they are divorced. Then
in one lifetime they'll have 8 husbands and 8 wives at least. Then they all land up in the orphanage in old age. The children are in the orphanage, the father is in the orphanage, and the mother is also in the orphanage. All the mothers, fathers, everybody ends up in the orphanage. There is no love, there is no feeling. In England itself, I was feeling, but it is only in London. 2 children are killed by their parents. There is no compassion, there is no daya, there is no karuna in them. And that's what today happening to us also. Our children are going the same way, our parents are going the same way. So, as my mother always used to say, Laksha kute, where is your attention? Where is your attention? So you would say that, no, my attention is nowhere. Nowhere means what? Should be on God. Where is your attention? Should be on God. Deva kade laksha theva. Keep attention towards God. Where is your attention? Even when they taught music, they used to say first, think of God. Anything they did, think of God. When you think of God, you don't think of other nonsensical things, but sensible things. And that is how our attention frittered away. Because when the attention comes out, it attacks the modern. Because there's a challenge. As a result of that fight, the attention breaks into fragments. There's no fragmentation is there. Your attention is not collected. You don't know where you are moving. You can't see anything, you don't understand. You ask them one question, they don't know, they've forgotten. What is your father's name? Oh, I don't know. What's my father's name? This is the situation which they are facing. You have no idea as to what hell they are living into. And if you want to take yourself and your children into that hell, follow them. But it doesn't mean that you go to these bhajis and give them money or go to these horrible gurus. It doesn't mean that either. It never means that. You avoid that nonsense because your parents were stupid to go to these gurus. These have started only 100 years back. We have never known such people before. These bhondus we never knew. 100 years back nobody talks except for Nanaka, who has said it that these bhondus must be avoided. Sadguru che lakshan hai and all these things have been written by Ramdas. But who reads Ramdas? Because he was a Brahmin, non-Brahmins won't read. Who will read Tukarama? Because he was a non-Brahmin, Brahmins won't read him. If their caste is such a big thing that by reading something it falls off, better give it up. All these caste systems and all these are now so much settled into our heads, so much settled, it was never so before. It's very surprising. And in the early times, there was no caste system. There was a caste system according to your karmas, according to your doings, not according to where you are born. Otherwise, how could Valmiki be called a Brahmarshi? And how could Vyasa, who was an illegitimate child of a fisherwoman, could be called as the greatest of greatest? All these false ideas have to fall out. And for that, we have to start a new system. And a new system has to come forward through the people who have achieved their yoga. Sri Krishna himself has clearly said, Yoga Kshema Vahamyam. When you get your yoga, you will get Kshema. Always he has said about yogis. He has used the word yogis for that. These yogis have to come that, and as you read in the Pasayadan just now, you have heard about it, that the forests of these great people who are kalpatarus, who are the givers of your desires, will be walking. These are the yogis. And the oceans of this talking nectar will be talking about God. These are the yogis. Others are all ordinary, useless people will be frittered away. Only the yogis will be respected in the kingdom of God. And we have to bring the kingdom of God on this earth. First in India, then in America. Here it is going to come. Now, people might say, Marxism, thisism, that ism.
Tukarama has said, Avaghachi samsara sukhacha kari. He said it. Same Marx says the same. He says that the whole world should be such a happy place that there should be no state. How? Nobody asked him how. He talks of evolution. How? How the evolution is going to take place? Ask him. Ask all these communists. They are not becoming better people, are they? Who is becoming better? Who is getting transformed by that isms? None of them. Somebody is a disciple of this gentleman, somebody is disciple of that gentleman, somebody is following this kind of a political theory, another following that kind of a theory is a theory. In Marathi, as they say, bolacha bhata bolachi kadi. Whatever theories you have, you are written down on your heads. Are you going to get transformation with that? There has to something happen within you if you have to get to that point, what Marx has said, what Tukarama has said. This parivartan, this change, this transformation has to take place, and that's only possible through the Kundalini awakening. There are people who have read about Kundalini, they come and ask me, Mother, this Kundalini that you are talking about, people say that this Kundalini can give us madness, this, that. Even they have said that sixth chapter of the Jnaneshwari should not be read at all because it deals with Kundalini. Naturally, because they don't know anything about it. So it's better not to deal with it. But Kundalini is the Shuddha Ichcha, is the real Ichcha, is the one that is going to give you that what you are born for, is going to give you. After that, you do not want anything else. It's not like the economics that you want today this, tomorrow that, and it is never satiable in general. It gets completely, the thing that you want is the entire source of satisfaction. But if the movement is upward, the Kundalini doesn't move downward towards the gravity, towards the matter. It comes up. It moves upward and pierces through this fontanelle bone area, and you get your self-realization. This is what you should ask from any guru. All the rest of it is useless. How can you pay for it? Can you show rupee to that Kundalini? It's a living process of the living evolution which has to take place. You have to achieve the epitome of your life by this. How are you going to do it? Are you going to do it by standing on your head? Any living process like a sprouting of a seed, how do you do it? You put the seed in the Mother Earth and she has the power and she just sprouts it. In the same way it has to happen that it should sprout. In that same manner it should sprout spontaneously. Sahaja. Saha with your born. This is born with you. To get this yoga is your birthright. Get it. And for Indians it's a special blessing that they get it very fast, just like their independence, without any effort, without much struggle, I should say. Others have struggled much more than us. Then you get that, you also lose it very fast. So, those people who understand Kundalini, understand the essence of everything, and they understand that all the religions are on one essence. They are the flowers of the same tree. Stupidly we are fighting here. Christ has said, those who are not against us are with us. Who are those? Christians don't want to find out. Now they are after Christ's life. Hindus don't want to know about it. There is no greatness of art. I would say now there was a problem in Aurangabad and the people attacked. They should not have attacked, all right. But we have to understand what has happened in this war, where we have gone wrong. We should see our mistakes. In a masjid, whatever it is, it's a God's place. It's a God's place. And in a masjid, if they are meditating, you should not make noise. If you are insulting that, you are insulting Vithala himself. In the Vithala Mandir, you have a different type of arti, all right, have it. In that arti, if somebody starts doing discotheque dance, how will you like it?
In the same way, if that is a place of ibadat, is a place where people are praying in a dhyana. Just now we are so quiet. We are sitting in the surrounding horrible noises, but everything is quiet. That's why we are enjoying it. And if that is the way they want to meditate, must we go and disturb them for something that some boys are struggling and all that? Can't we respect it to show our greatness? Thorpana. Must we do that? Is it very important that at that time we should take these Besura, Betala bands in front of that? Why don't we see that we also must respect whatever is God everywhere? This is the mistake we commit. In the name of religion, we insult God Himself. When they say Allahu Akbar, they mean Virat, means Sri Krishna itself. If you come to Sahajoga, you will know that they are all related to each other. That Muhammad Sahib was nothing else, Mahamedha. He was the Dattatreya himself. This is the Medha. And he is settled down there. I know he was given poison and he was tortured. And the same thing when we doing to it by saying that Muhammad was wrong. He was not wrong. Who was wrong are the Muslims. Who was wrong is the Hindus. Who was wrong are the Christians. They are all against all these prophets, all these great incarnations and bringing bad name to them. Let us start understanding. Let us start respecting. Let us be great. Let us be noble. Let us be higher people of affection, compassion and understanding. Let us be those people. Let us start. Let us start a nucleus like that. If we can do it, we can make all those who have gone down also pull back, all of them upward. It was built in this country, this system. Whole thing was built in this country that we should ascend. Very beautifully done, long time back, but was lost in the deluge of modern life. So people should take to all the traditional things which are beautiful, all the traditional games that are beautiful, all the traditions that give respect. If you lose the sense of respect, you have lost the humanity absolutely 100%. If you do not know how to respect, you are not an Indian at all. You are not an Indian. Don't call yourself an Indian. You must learn how to respect. Respect gives you greatness. It makes you humble, like Tukarama said, Anu Renu Uni Thodka Tuka Akashaya Vada. When he becomes smaller than Anu Renu, then he becomes Akashaya. In the Vada tree, the seed is so very small. If you see that, it's extremely small, and the biggest tree it creates. One Shastriji said that even the small thing can do great job. And that's what we have seen, that a small thing, only when you become humble, then the grace of God surrounds your humility, surrounds your personality, and you become really a personality that has authority of God. That is the greatness of God. In that humility it works, it just works. After realization, the attention becomes enlightened. By that attention, only looking at people, you can raise them. Only looking at people, you can cure them. All your powers are expressed in your attention, and you don't get lost in the matter. Then you become the Badsha. Badsha is a person who doesn't mind anything. He doesn't need it. As you know, I'm born in a rich family and my in-laws are also rich, my husband is rich and all that. But I can live there, I can sleep there. I've lived in the jungles, I've lived along the rivers. I have no problem. Because why do I want anything? Nothing can dominate me. You can sleep on the stones, you can do what you like. But that's only possible when you become the yogi. When you become the yogi, you can do it. These 400 people who have come from abroad, come from very rich families, very good families, and they have got all the comforts that you can think of. But they want to live under the sky, near the river. They just don't want to see the cement on top of their heads. They are so much now
in the higher level that they don't want to see anything that is gross. They want this mud. They want this beautiful clay of this country. या देशाची माती डोक्याला लावतात. तिथे बसलात तुम्ही. You are sitting on top of that. And what are you doing? Your attention. Where is it? Where is your attention? You must keep your attention to God. And once that is there, you will become a yogi. And once you become the yogi, you will be in the realm of God, in the kingdom of heaven. When you will be blessed with everything, you don't have to desire. It will just, before you will not know how to contain all that God has given you, the kshema that He gives you. Apart from that, your attention itself will be such a powerful instrument that you can change the entire universe with that. Why, I beg of you, because you are Indians. You are born in this country because of Purva Sukrutas, because what you have done in last life. That's why you are born in this great country. But it's like those who have teeth don't have the chanas to eat, and those who don't have teeth have got the chanas. It's like that. The situation is very bad. You are the ones who can become the greatest yogis, but you do not. But the Western people who do not have any idea about holiness, about auspiciousness, nothing. They are so ignorant. They shoot off much faster than you can. So I have to make a humble request to you that do not get enamored by this attention that goes to any matter. But matter itself is made by God. So despite the fact human beings got involved into the material advancement, it is today helping us in Sahaja Yoga in a very great way. For example, this mic is important. It is also useful for carrying my vibrations. It carries vibrations. Camera shows all the light around me and shows all the kinds of forms I have. So, whatever you may try, the divine will sparkle through that matter also and will establish the existence of divinity. But if you cut out the divinity out of the matter, you will be hit hard and you will be submerged in the greater ocean of ignorance and filth. So keep divinity at your heart and then deal with matter. And then you will understand what is the use of this matter and what one has to do with it. Tomorrow in Hindi, I'll be talking about the rest of it, about the truth, because today I've talked about Chit. Tomorrow I'll be talking about the truth, Sat Chit Anand. And third day, I'll be talking about Anand to you in Marathi. I hope you will sit down and meditate on what I have said. I do not want to condemn any culture as such, but I want to protect you from what has happened to that culture and where it has gone, to bring you back to your own great culture which came to us in thousands of years. Their culture is very, very, very new. It's very new, and one day they will also have the same culture as we have. But why not we short-circuit it and adjust ourselves to this great culture which is so much God-oriented, not money-oriented, ego-oriented, but God-oriented. Let us all attain that state of yogi. I hope today it will happen to all of you and that you will all get your realization. May God bless you.
If any of you have any questions to ask, please write them down on the note and bring them tomorrow so that Shri Mataji will answer them. त्याला माहित होतं मी किती बसते जाऊन कुठची आता ज्यांना जायचं असेल त्यांनी जावं, पण मध्ये मध्ये उठून जायचं नाही. सगळे ध्यानात बसले, त्यांची काहीतरी कदर केली पाहिजे. स्वतःची करा, ती नसली तरी दुसऱ्यांची तरी केली पाहिजे. मधूनच उठून जायचं नाही, कृपा करून. आपण सिनेमाला गेलो म्हणजे कसाही सिनेमा असला तरी त्यात आपण 3 तास 4 तास बसून असतो. तिथून उठून जाताना मी कोणाला पाहिलेलं नाही, कारण तिथे 2 पैसे आपण घातलेले असतात म्हणून. पण ही गोष्ट पैशाने विकत घेता येत नाही, म्हणून ही महत्त्वाची गोष्ट आहे. ज्यांना जायचं असेल त्यांनी कृपा करून निघून जा आणि मध्येच उठू नये, कारण जवळजवळ 10 मिनटं तरी आणखी लागतील. आणि ज्यांना आत्मसाक्षात्कार घ्यायचा आहे त्यांनी सर्वांनी मी म्हणते तसं करावं आणि मध्येच डोळे उघडून बघायचं नाही. स्वतःची कदर केली पाहिजे. Those who want to go can go away, but don't disturb the people who are going to meditate and get their realization. If you have no interest in realization, you can go, but you should not disturb others. Please don't disturb others. Take your realization. That's the last that you can have. If you have it, it's your luck. If you don't have it, we'll work it out tomorrow, and we'll work it out till we live. We'll do as far as possible to work it out, but you must have your own desire, and it should be in your free will that you should ask for your realization. I cannot force upon you. आहे सर्वांनी जोडे वगैरे काढून ठेवावे. जर कुठे कमरेला वगैरे गळ्यात काही बांधलेलं असेल किंवा ज्यांनी अडचण होत असेल त्याला जरा ढिलं करून घ्यावं. आणि दोन्ही हात असे ठेवावेत. सध्या मी आधी आपले चक्र कसे स्वच्छ करायचे ते सांगेन आणि आपण सर्वांनी तसं करावं. सर्वप्रथम स्वतःला क्षमा करावी. मी जे काय बोललं असेल ते विसरून जायचं. स्वतःबद्दल प्रसन्न चित्त असलं पाहिजे, कारण परमेश्वराने तुम्हाला मंदिर स्वरूप बनवलेलं आहे, फार सुंदर बनवलेलं आहे. त्यात फक्त दिवा पेटवायचा आहे
Now, I have to request you to remove your shoes on one side or put your both the hands towards me. I'll tell you how to clear your centers, cleanse them gradually, one after another, and how to raise your Kundalini. But first of all, you have to be pleasantly placed towards yourself, and you have to forgive yourself and not to feel guilty at all. After all, you are the temple of God, and the light has to be enlightened. आप लोग सब मेरी ओर इस तरह से हाथ रखिए और पैर से जूते वगैरह हटा लीजिए. कोई चीज़ आपको गड़ रही हो या यहाँ पर कोई चीज़ तंग हो रही तो उसे ढीली कर लें. आपके चक्र स्वच्छ करने के लिए मैं एक एक चक्रों के बारे में बताऊंगी किस तरह से करना है, और उसके बाद कुंडलिनी का जागरण आप ही स्वयं अपना करिएगा. खासकर कहने की बात यह है कि अपने प्रति आप प्रसन्न रहें. मैंने ये पाप किया, मेरा ये दोष है, मैं ये गुनाहगार हूँ, ये सब भूल करके जो मैंने कहा उसे भी भुला दीजिए. ये सब को भुला करके और आप अपने से संतुष्ट हो जाए, क्योंकि आप परमात्मा के मंदिर हैं, उसकी मस्जिद है. सिर्फ उसके अंदर प्रकाश प्रज्वलित करना है. अब सबसे पहले हमें अपना संतुलन स्थापित करना है. सब धर्मों का सार है हमारे अंदर संतुलन लाना, और संतुलन के लिए सबसे पहले आप हमारी ओर, मैं अंग्रेजी में कहूँगी, लेफ्ट हैंड करिए और राइट हैंड ज़मीन पर रखिए. प्लीज़ पुट योर लेफ्ट हैंड टुवर्ड्स मी एंड राइट हैंड ऑन द मदर अर्थ फॉर द बॅलन्स. डावा हात माझ्याकडे करायचा आणि उजवा हात जमिनीवर ठेवायचा. संतुलनासाठी धर्माचा सर्वसार हेच आहे, आपल्यात संतुलन नाही. आणि संतुलनासाठी डावा हात माझ्याकडे आणि उजवा हात जमिनीकडे करायचा. आम्ही काय करतोय की डावा हात ही जी इच्छाशक्ती आहे तिला आम्ही पृथ्वी तत्वामध्ये जे काही ह्या इच्छाशक्तीमुळे आमच्यामध्ये कुसंस्कार आले आहेत ते आम्ही सर्व या पृथ्वी तत्वात घालत आहोत. तर श्री गणेशाचं नाव घेऊन त्यांना स्मरण करू, ह्या भारतभूमीच्या पवित्र भूमीला नमस्कार करून आपला हात ह्याच्यावर ठेवा आणि डावा हात माझ्याकडे. आता डोळे मिटून घ्या. प्लीज क्लोज योर आईज. आंखें बंद कर लीजिए. आंखें बंद करते वक्त श्री गणेश का स्मरण करके, इस पवित्र भूमि का वंदन करके आप लेफ्ट हैंड हमारी तरफ और राइट हैंड ज़मीन पर रखिए. इससे हमारे अंदर बैठी हुई जो कुसंस्कार की प्रतिक्रियाएं हैं वो इस पृथ्वी तत्व में विलीन हो जाएंगी. अब आँख खोल लें. प्लीज़ ओपन योर आइज. प्लीज़ ओपन योर आइज. डोळे उघडून घ्या. Now put the right hand towards me and left hand upwards. By this, our power of action gets purified, which has collected lots of ego and other things in our head, and goes to the ether.
राइट हैंड हमारी तरफ लेफ्ट हैंड ऊपर की ओर करने से क्रिया शक्ति में समाया हुआ अहंकार आदि जो दोष है वो हम आकाश तत्व में विलीन कर रहे हैं. उजवा हात माझ्याकडे आणि डावा हात वर. आपल्यामध्ये जो अहंकार क्रियामुळे आलेला आहे, मी असं करतो मी असं करतो, हा अहंकार आकाश तत्वात विलीन होतो. म्हणून उजवा हात माझ्याकडे आणि डावा हात आकाश तत्वाकडे करणे. आता डोळे मिटून घ्या. प्लीज क्लोज योर आईज. आंखें बंद कर लीजिए. नाउ पुट द अटेंशन ऑन द तालू, ऑन द फॉन्टेनेल बोन एरिया. आता आपलं चित्त टाळूकडे नेणे. अपना चित्त तालू भाग में रखिए. तालू की तरफ नजर करें. Now open your eyes, please. आता कृपा करून आपले डोळे उघडा. अपनी आंखें खोल दीजिए कृपया. अब दोनों हाथ हमारे और करिए. Put both the hands towards me. Rest them on your lap. आपल्या मांडीवर आरामात दोन्ही हात असे ठेवून आता उजवा हात टाळूवर अब जवळजवळ 4 इंच वर असा धांतरी धरायचा. प्लीज पुट योर हैंड अबाउट 4 इंचेस अबव योर फॉन्टेनेल बोन एरिया. अपना हाथ तालू से ऊपर करीबन 4-5 इंच ऊपर पकड़िए और ऐसे हिला के देखिए कुछ ठंडक आ रही है क्या. ऊपर ऊपर वरती हो. अधांतरी अधांतरी आई. आज एवढे व्हायब्रेशन आले का. व्हायब्रेशन सुना विशुद्धि लग पड़ते. लेफ्ट में शुद्धि. हाँ राइट लेफ्ट. अब राइट हैंड मेरे और लेफ्ट हैंड. फिर से आप लोग अपने को बहुत दोषी समझ रहे हैं. दोष मैंने कोई नहीं किया, मैंने कोई दोष नहीं किया, ऐसा बार बार कहिए. राइट हैंड हमारी तरफ, लेफ्ट हैंड ऊपर. राइट माझ्याकडे, लेफ्ट वरती, म्हणजे उजवा माझ्याकडे आणि डावा वर असा बघा. गारगार येत आहे का डोक्यात ना. आता दोन्ही हात आकाशाकडे करायचे आणि डोकं असं मागे करून एक प्रश्न करायचा की ही चैतन्य शक्ती आहे का, ही परमेश्वराची प्रेमशक्ती आहे का, ही ब्रह्मशक्ती आहे का. Ask the question, is this the cool breeze of the Holy Ghost? Is this the all-pervading love of God? Is this the desire of God? पूछिए, ये परमात्मा की प्रेम शक्ति है क्या, उसकी चैतन्य शक्ति है क्या, उसकी ब्रह्म शक्ति है क्या. 3 बार पूछिए. अब हाथ नीचे करिए. हाथ नीचे करिए. देखिए हाथ में ठंडक आ रही है. हाथ में ठंडी ठंडी हवा आनी चाहिए. अब अपनी कुंडलिनी के ये चक्र कैसे साफ करने चाहिए वो मैं बताऊंगी, और फिर कुंडलिनी को किस तरह से उठाना चाहिए बार बार वो मैं बताऊं. लेफ्ट हैंड मेरी ओर रखें. आप ही अपनी कुंडलिनी पूरी तरह से संभाल सकते हैं. लेफ्ट हैंड मेरी ओर रखें. आप चाहे तो यहाँ से फ़ोटो ले लीजिएगा घर के लिए. डावा हात माझ्याकडे. प्लीज पुट योर लेफ्ट हैंड टुवर्ड्स मी. अभी आंखें बंद नहीं करें, मैं सब बताती हूँ. पहले मैं बताती हूँ फिर करने का आहे. आता डोळे बंद करू नका. मी आधी सांगते मग करायचं. हृदयावर पहिला हात येईल, तिथे आत्म्याचं स्वरूप आहे. त्याच्या खाली पोटावर हात
वरच्या बाजूला, नंतर खालच्या बाजूला. ह्या सर्व क्रिया डावीकडे करायच्या. दिस इज टू बी डन ऑल ऑन लेफ्ट साइड. Put your right hand on the heart, then on the upper part of the abdomen on the left hand side, then in the lower part of the abdomen. Then you have to go back. Same way. Now you have to hold it here. That's very important. This is the chakra which is the worst of all today, which comes out of feeling guilty here. You all can hold it tight just now. Hold it tight. It's very bad. Just now don't close your eyes. I'll tell you later on. First hold it and say in your hearts that I'm not guilty, please. This is the worst chakra you have today. Don't feel guilty for anything. इथे हात धरून असं म्हणायचं मी काही दोष केला नाही, मी काही पतित नाही, मी काही पापी नाही. Then you don't have to do just now. Put your hand across your forehead here and press it on both the sides. Put it on the back and press it on both the sides. And ultimately you have to stretch your hand and put it on top of your head and press it 7 times in a circular way. आता हृदयावर हात ठेवायचा पहिल्यांदा, नंतर पोटावर उजव्या डावीकडे वरच्या बाजूला, नंतर खाली, नंतर वर, नंतर परत हृदयावर, नंतर मानेत, इथे मानेला जिथे हा कोण होतो खांदा आणि मानेचा इथे धरून ठेवायचं जोराने. हे चक्र आज फार जोरात धरलेलं आहे सगळ्यांचं. आणि त्याच्यानंतर मग डोक्यावर म्हणजे कपाळावर असा आडवा हात ठेवायचा, जसं आपलं डोकं दुसतं तसं. नंतर हा हात मागच्या बाजूला असा डोक्याला असं धरून डोकं असं मागे फेकायचं. त्याच्यानंतर हा हात असा पसरून घ्यायचा आणि तळ हात बरोबर इथे टाळूवर ठेवून जोराने दाबून 7दा फिरवायचा. आता हिंदीत सांगते परत. पहिल्यांदा हात उधार ठेवायचा, नंतर मग पोटाच्या वरच्या बाजूला, कळलं का? परत हिंदीत सांगा. हिंदीमध्ये ये हाथ आपका हृदय पे पहले रखें, राइट है. उसके बाद ये हाथ पेट के ऊपर वाले हिस्से में दबा के रखें, ये गुरु तत्व है. नीचे में रखें. सारा कुछ लेफ़्ट साइड में करने का है. फिर उसको ऊपर उठाते वक्त फिर वापस वहीं पर लेफ़्ट साइड में, पेट के लेफ़्ट साइड में रखने का ज़ोर से दबाकर, और उसके बाद हृदय पे रखने का. उसके बाद ये जो गर्दन जिसका यहाँ पे कोण बनता है गर्दन का और कंधे का, इसके बीच में दबा के यहाँ ज़ोर से रखने का. सामने से हाथ लेना है. कोई लोग इधर से पकड़ते हैं, इधर से पकड़ना है. उसके बाद अपने कपाल पर मस्तक हाथ इस तरह से आड़ा रखना और दोनों तरफ से दबाना है. पीछे की तरफ अपना हाथ रख करके ऐसे उसको पीछे फेंकना है. उसके बाद हाथ को खूब फैला करके सर के ऊपर रख के और ज़ोर से दबा के घुमाना है 7 बार. उसके बाद कुंडलिनी किस तरह से उठाना वो मैं बताऊंगी, लेकिन उसकी जगह पहले अच्छे से बनानी चाहिए और शुरुआत कर देनी चाहिए. त्याच्यानंतर कुंडलिनी कशी जागृत करायची मी ते सांगेन, पण आता सुरुवात कशी करायची ते मी सांगते. डावा हात माझ्याकडे असा ठेवायचा. एक 10 मिनटात हे कार्य होणार, जास्त वेळ लागणार नाही, 5 मिनटंसुद्धा लागणार नाही. हात असा ठेवायचा. सब लोग कृपया आँख बंद कर लें और लेफ़्ट हैंड मेरी ओर करें. किसी ने चश्मा वगैरह पहना वो भी बंद निकाल सकते हैं, क्योंकि चश्मे की इसमें ज़रूरत नहीं, इससे आँख अच्छी हो जाती है. राइट साइड राइट साइड. हाँ, आँख सब लोग बंद कर लें. डोळे सगळे बंद करून घ्या. फार जोराने बंद नाही करायचे, हलकेच बंद करायचे. जर पापण्या लवू लागल्या तर मात्र डोळे उघडे ठेवा, पण जर व्यवस्थित बंद झाले तर बंद केलेले बरे. डोळे बंद केले पाहिजेत, म्हणजे आपलं चित्त आतमध्ये आकर्षित होतं. आँख बंद कर ले. प्लीज क्लोज योर आईज. नाउ पुट योर लेफ्ट हैंड टुवर्ड्स मी and right hand on the heart. डावा हात माझ्याकडे करायचा आणि उजवा हात हृदयावर ठेवायचा. लेफ्ट हैंड मेरे तरफ करें
और राइट हैंड हृदय पे रखें। हृदय पे रख करके अब आप मुझसे 3 बार सवाल पूछे। मला 3दा प्रश्न करायचा। आस्क मी ए क्वेश्चन थ्राइस। मदर, एम आई द स्पिरिट? 3 टाइम्स। पूछिए, माँ क्या मैं आत्मा हूँ? 3 बार। माताजी मी आत्मा आहे का? असा प्रश्न 3दा विचारा। श्री माताजी मी आत्मा आहे का? 3दा प्रश्न विचारा। जर तुम्ही आत्मा आहात तर तुम्हीच तुमचे स्वतःचे गुरु होता। म्हणून हा उजवा हात पोटाच्या डावीकडे वर धरायचा, वरच्या बाजूला, पोटाच्या वरच्या बाजूला डावीकडे दाबून धरायचा। Now put the right hand on the upper part of the abdomen on the left hand side and press it hard. अपना राइट हैंड पेट के लेफ्ट हैंड साइड में दबा कर रखें जोर से। अब दूसरा प्रश्न पूछे। श्री माता जी क्या मैं स्वयं का गुरु हूँ? क्योंकि अगर आप आत्मा हैं तो आप अपने गुरु भी हैं। आता दूसरा प्रश्न विचारा 3दा। श्री माताजी मी काय स्वतःचा गुरु आहे? 3दा प्रश्न विचारा। मी स्वतःचा गुरु आहे का? मी स्वयंचा गुरु आहे का? असा प्रश्न 3दा विचारा। प्लीज आस्क द क्वेश्चन 3 टाइम्स। मदर, एम आई माय ओन मास्टर? 3 टाइम्स। राइट स्वादिष्टान, राइट स्वादिष्टान रहता है। हिलाता येईल, ठीक होऊन आली। Now take down your hand onto the left hand side in the lower part of your abdomen. Press it hard. This is the place of pure knowledge. कृपा करून आपला उजवा हात पोटाच्या खालच्या बाजूला ओटी पोटात डावीकडे दाबून धरायचा। हे शुद्ध विद्येचं स्थान आहे। कृपया अपना हाथ पेट के नीचे के हिस्से में लेफ्ट हैंड साइड में दबाकर रखें। यह शुद्ध विद्या का स्थान है और यहाँ आपकी स्वतंत्रता का मैं मान करती हूँ। इसलिए आपको कहना होगा कि आपको शुद्ध विद्या चाहिए। या ठिकाणी मी आपल्या स्वतंत्रतेचा मान करते आणि म्हणून मला जबरदस्ती करू शकत नाही। आपण म्हटलं पाहिजे की श्री माताजी मला शुद्ध विद्या द्या। प्लीज you have to say at this center that, oh mother, please give me Shuddha Vidya, the pure knowledge. I cannot force on you. Please say this 6 times because this has got 6 petals. This center of Swadhisthana has got 6 petals. So you have to say, Mother, please give me the true knowledge. Knowledge of the divine. Knowledge of the working of the divine. परमेश्वरी कार्य, त्याचे कायदे याबद्दल सर्व ज्ञान, ज्याला आपण म्हणतो बोध, बोध होणे, ज्याला आपण म्हणतो विद होणे, जे वेदामध्ये लिहिले की विद झालं पाहिजे, जे नामदेवानी सांगितलं की बोधाची परडी, बोध, तो बोध होण्यासाठी ती जी विद्या मला मिळाली पाहिजे, माझ्या नसानसात आली पाहिजे, त्यासाठी हे परमेश्वरा
तू मला ही विद्या दे, श्रीमाताजी मला ही विद्या द्यावी, असं आपण म्हटल्याशिवाय जबरदस्ती मी करू शकत नाही. हां, साधा म्हणा, 6 बार कहिए कि श्रीमाताजी मुझे शुद्ध विद्या दीजिए. Left side, right side. Now, now raise your hand on the left hand side of your abdomen. उजवा हात उचलून पोटाच्या डावीकडे वरच्या बाजूला ठेवायचं. है गुरुतत्व है. राइट हैंड को उठा करके पेट के लेफ्ट साइड पर दबाकर पकड़िए. ये गुरु तत्व है. दिस इज द प्रिंसिपल ऑफ द मास्टरी. अब कुंडलिनी का जागरण शुरू हो गया है क्योंकि आपने शुद्ध विद्या मांगी. कुंडलिनीचं जागरण झालेलं आहे, तुम्ही शुद्ध विद्या मागितली. यू गॉट द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ कुंडलिनी, द अवेकनिंग, बिकॉज यू हॅव आस्क्ड फॉर द ट्रू नॉलेज. नाव यू हॅव टू मेक वे. त्याचं सहाय्य केलं पाहिजे, तिची मदत केली पाहिजे चक्रांना उघडून. ह्या चक्रावर, गुरुचक्रावर तुम्ही 10 म्हटलं पाहिजे पूर्ण आत्मविश्वासाने, श्री माताजी मी स्वयंचा गुरु आहे. हे सद्गुरूंनी बनवलेलं चक्र आहे. श्री माताजी मी स्वयंचा गुरु आहे. जो सद्गुरू असतो तो तुम्हाला गुरु करतो. On the left hand side you press your hand and say, Shri Mataji, I am my own master. This will give full support to the Kundalini to rise with your self-confidence. हाथ को जोर से दबाकर ये कहिए, श्री माता जी मैं स्वयं का गुरु हूँ. 10 मर्तबा कहिए. इसी से कुंडलिनी आगे बढ़ सकती है. पूर्ण आत्मविश्वास के साथ कहिए. और अब इस हाथ को अपने हृदय पर रखें. प्लीज कीप दिस हैंड ऑन योर हार्ट. आपल्या हृदयावर हा हात ठेवायचा. या ठिकाणी आत्म्याचं स्थान आहे. या चक्राला 12 कळ्या आहेत. म्हणून पूर्ण विश्वासाने जे फार मोठं सत्य आहे ते म्हटलं पाहिजे. आणि ते सत्य म्हणजे हे आहे की श्री माताजी मी आत्मा आहे असं 12दा म्हणा पूर्ण आत्मविश्वासाने. म्हणजे कुंडलिनी हृदयचक्रावरून आक्रमण करेल पुढे. प्लीज पुट युअर राईट हँड ऑन युअर हार्ट अँड से, Mother, I am the spirit, so that Kundalini can cross your heart center. पूर्ण विश्वास के साथ कहिए, श्री माता जी मैं आत्मा हूँ. 12 मर्तबा कहिए, 12 times. पूर्ण आत्मविश्वास के साथ. अब ये जान लेना चाहिए कि परमात्मा प्रेम, करुणा, दया सबके सागर हैं, लेकिन सबसे अधिक, सबसे बलवत्तर वो क्षमा के सागर हैं. और इसलिए हम ऐसी कोई भी नहीं गलती कर सकते कि जो वो क्षमा नहीं कर सकते. उनकी शक्ति क्षमा की बहुत अदम्य है.
You have to remember that God is the ocean of love, compassion. But above all, He is the ocean of forgiveness. And we do not know the powers that we cannot commit any mistakes which cannot be washed away with this great power of forgiveness. परमेश्वर हा दयेचा, करुणेचा, प्रेमाचा सागर आहेच, पण मुख्य म्हणजे तो क्षमेचा सागर आहे आणि त्याची क्षमा अदम्य आहे. म्हणूनच तो ह्या पृथ्वी तलावर अवतरित होतो. जर त्याला क्षमा नसती तर तो अशा पृथ्वी तलावर जिथे हाहाकार माजलेला आहे आपला वैकुंठ सोडून कशाला आला असता. तेव्हा तुम्ही कोणतीही अशी चूक करू शकत नाही जो परमेश्वर आपल्या प्रेमात विरघळून टाकू शकत नाही. तेव्हा स्वतःबद्दल जी न्यूनत्वाची भावना आहे ती टाकून दिली पाहिजे. आता उजवा हात खांद्याच्या आणि मानेच्या मध्ये जो कोण आहे त्याच्यामध्ये ठेवायचा, जोरात पकडून. रेज युअर राईट हँड इन द कॉर्नर ऑफ युअर नेक and your shoulder. Press it hard. कृपया अपना राइट हैंड गर्दन और कंधे के बीच के कोण के अंदर पीछे तक रीढ़ की हड्डी तक खींच करके जोर से पकड़ी. ह्या चक्रावर परमेश्वर क्षमा जे सागर असल्यामुळे असं म्हणायचं की परमेश्वर मी दोषी नाही आहे. श्री माताजी मी दोषी नाही आहे. मी कोणताच दोष केलेला नाही. मी निर्दोष आहे कारण आत्मा हा निर्दोष आहे म्हणून मी निर्दोष आहे. असं 16दा म्हणायचं. श्रीकृष्णाचं चक्र आहे. इथे 16दा म्हणावं लागतं. प्लीज से 16 टाइम्स मदर आई एम नॉट गिल्टी. श्री माताजी आई एम नॉट गिल्टी. 16 मरतबा यहाँ कहिए श्री माताजी मैं दोषी नहीं हूँ, मैंने कोई गलती नहीं की, क्योंकि आत्मा निर्दोष है. द स्पिरिट इज गिल्टलेस. सोलह मरतबा कहिए. और जो सोचते हैं कि बहुत दोष किया है उनको अपनी सजा करनी हो तो 108 मरतबा कहिए. जे स्वतःला फार दोषी समजतात त्यांनी स्वतःला शिक्षा करून घ्यावी 108दा म्हणून. स्वतःकडे प्रसन्न असलं पाहिजे, प्रसन्न चित्त असलं पाहिजे. अहो तुम्ही जर प्रसन्न नसला तर परमेश्वराकडे काय असं अप्रसन्न चेहरा घेऊन जायचा का? प्रसन्न चित्त असलं पाहिजे. आता परमेश्वराच्या साम्राज्यात निघालो आम्ही. तेव्हा काय रडके चेहरे घेऊन जाणार होतं पण तिथे माझं हे चुकलं, मी असा पतित आहे, मी अमुक तमुक आहे, ते सगळं विसरून जा. ते नुसतं परमेश्वराला भुलवण्याच्या गोष्टी आहेत. जसा मुलगा आईकडे खोटं रडणं काढतो तशातल्या गोष्टी आहेत त्या. त्याला काही अर्थ नाही. झालं का? काढा. थोडंसं द्या. जोरात दाबून जोरात दाबायचं. एवढं आहे. आता हा उजवा हात कपाळावर आडवा धरायचा जोराने, दोन्हीकडे दाबून. प्लीज रेज युअर राईट हँड, पुट इट on the forehead across, pressing on both the sides. कृपया अपना राइट हैंड कपाल पर, मस्तक पे आड़ा रखिए और दोनों तरफ से दबाइए जैसे सर दर्द होता है उस वक्त. अब कितने बार की बात नहीं है, हृदय से कहना चाहिए. हृदय से कही हुई बात एक बार ही काफ़ी होती है. उसमें कहना चाहिए कि माँ मैंने सबको क्षमा कर दिया. प्लीज से once, even once is sufficient from your heart, from full heart. You can say as many times you like, but from your heart
Say that, Mother, I have forgiven everyone. इथे डोक्याला दाबून दोन्हीकडनं धरावं आणि असं म्हणावं की श्री माताजी, मी सर्वांना क्षमा केली. एकदाच म्हटलं तरी चालेल, पण ते हृदयापासून झालं पाहिजे. 10दा म्हटलं आणि हृदयापासून नाही म्हटलं ते व्यर्थ आहे. हृदयापासून म्हणा. पुष्कळ म्हणतात फार कठीण आहे. काय कठीण आहे? अहो, क्षमा करा अथवा नका करू, त्याला काही अर्थ आहे का? दोन्ही एकच आहे, नुसता भ्रम आहे. पण जर तुम्ही क्षमा नाही केली पण त्या भ्रमाने तुम्ही दुसऱ्यांच्या हातात खेळता. म्हणून कृपा करून मी सर्वांना क्षमा केली असं म्हणा. It's a myth that we do not forgive or we forgive. But if you do not forgive, in that myth you play into the hands of others. इस भ्रम में कि हम किसी को माफ़ नहीं कर सकते हैं, आप मत रहिए, क्योंकि न तो आप किसी को माफ़ करते हैं और न ही कि आप नहीं करते हैं. दोनों ही भ्रम है. लेकिन अगर आप माफ़ नहीं करते तो इस भ्रम से आप दूसरों के हाथों में खेलते हैं. अब इस हाथ को आप सर के पीछे के हिस्से में रखें और सर को ज़रा पीछे की ओर झुका लें. जोर से पकड़िए सर का पीछे का हिस्सा. कृपा करून हा उजवा हात डोक्याच्या मागच्या बाजूला ठेवायचा आणि डोकं त्याच्यावरती असं टेकून वर बघायचं. डोळे मिटून ठेवायचे वरच्या बाजूला. प्लीज पुट योर हैंड ऑन द बैक साइड ऑफ योर हेड एंड प्रेस इट बाय लिफ्टिंग योर हेड. अब यहाँ पर पूर्ण हृदय से, फिर पूर्ण हृदय से कहना है एक बार अपने समाधान के लिए कि परमेश्वर, मैंने अगर तुम्हारे शान में कोई गलती की हो तो मुझे क्षमा कर दीजिए. Here you have to say once only with your heart, O Lord, if I have done any mistake in your glory, please forgive me. एकदा हृदयापासून परत म्हणायचं इथे की हे परमेश्वरा, माझ्या हातून जर काही चुका झाल्या असतील तर ते तू कृपा करून क्षमा करू. आता उजवा हात आपल्या पूर्णपणे पसरट करून तो डोक्यावर, ज्याला आम्ही सहस्त्रार म्हणतो, ब्रह्मरंध्र म्हणतो, ज्याला आपण टाळू म्हणतो, तिथे बरोबर मधोमध दाबून धरायचा. प्लीज स्ट्रेच युअर हँड अँड पुट द palm of your hand just on top of the fontanelle bone area and press it hard and move it 7 times. अपने हाथ को तान करके उसका तलवा जो है अपने तालू पे बराबर बीचों बीच रख के ज़ोर से दबाइए और उसे 7 बार घुमाइए. 7दा त्याला फिरवा. ह्या ठिकाणी परत मी तुमची स्वतंत्रता घेऊ शकत नाही म्हणून 7दा म्हणायचं फिरवताना, श्री माताजी, आम्हाला आत्मसाक्षात्कार आपण कृपा करून द्यावा. मी ज़बरदस्ती करू शकत नहीं, आपण मागायला पाहिजे. इस जगह फिर मैं आपकी स्वतंत्रता नहीं ले सकती हूँ, इसलिए कृपया कहिए कि माँ, हमें आप कृपया आत्मसाक्षात्कार दीजिए. मैं ज़बरदस्ती नहीं कर सकती. प्लीज़ हियर यू हैव टू रिक्वेस्ट, मदर, प्लीज़ गिव मी सेल्फ रियलाइजेशन बिकॉज आई कैन नॉट फोर्स इट ऑन यू. नाउ rub it 7 times. Please rub it 7 times and say it 7 times. आता आपला हात खाली आणावा. प्लीज ब्रिंग डाउन युअर हँड अँड ओपन युअर आईज व्हेरी स्लोली. नाव यू वॉच मी. यू आर डूइंग इट विदाउट थिंकिंग. वॉच मी विदाउट थिंकिंग. यू कॅन डू इट. आपला उजवा हात खाली आणा आणि दोन्ही हात माझ्याकडे करून बघा. विचार न करताना निर्विचार समाधी स्थापित झालेली आहे.
आपके अंदर निर्विचार समाधि स्थापित हो गई है। आप मेरी ओर बगैर विचार किए देखिए, दोनों हाथ मेरी ओर कर। अब लेफ्ट हैंड सर के ऊपर रखिए, देखिए ठंडक आ रही है या नहीं। प्लीज सी इफ देयर इज अ कूल ब्रीज कमिंग आउट ऑफ युअर हेड. डोक्यातून इथे टाळूवरून 5 ते 6 इंच अशी वरती धरा आणि बघा थंड येत आहे का. थोडं खाली करा जर नाही आली तर, आणि असं हलवून बघा गार थंड येत आहे की नाही डोक्यातून. आता डावा हात खाली करा, उजवा हात असा ठेव. बघा डोक्यात येत आहे. येत आहे. काही आधी सुरुवातीला गरम येईल, काय हरकत नाही. आता दोन्ही हात असे करून बघा, हातात गार येत आहे की नाही. हातात जर येत नसलं तर असा प्रश्न विचारायचा, माताजी तुम्ही आदिशक्ती आहात का. 3दा विचारा. If you are not getting on your fingertips, ask a question. Mother, are you the Holy Ghost? Are you the primordial mother? आपके अगर हाथ में ठंडक नहीं आ रही तो सवाल पूछिए, माँ क्या आप आदिशक्ति हैं. 3 बार पूछिए सवाल. आ रही ठंडक. जिनके सर में और हाथ में, या सर में या हाथ में ठंडक आ रही हो, वो दोनों हात ऊपर करें. ज्यांच्या दोन्ही हातात थंड किंवा डोक्यातनं थंड येत असेल त्या सर्वांनी दोन्ही हात वर करायचे. ज्यांच्या हातात आणि डोक्यातनं थंड निघालं दोन्ही हात वर करा. वरच्या बाजूला मला दिसलं पाहिजे, असं वर करा, मला दिसलं पाहिजे असे. अहो सगळेच्या सगळे तुम्ही पार झाले, सगळे संत झाले. सगळ्या संतांना आमचा नमस्कार. सारे संतों को हमारा नमस्कार. सबके सब पार हो गए क्या. क्या ये बम्बई शहर का परिवर्तन आने वाला है. परमात्मा आप सबको सुखी रखे. अहो सगळे संत झाले तुम्ही, सगळे योगीजन झाले. आमचा नमस्कार. आता ह्याबद्दल आर्ग्युमेंट करायचं नाही, डिस्कशन करायचं नाही, शांतीत राहायचं. या देवी सर्वभूतेषु शांती रूपेण संस्थिता. शांतीमध्ये राहायचं, बोलायचं नाही. आणखीन शांत घरी जाऊन झोपावं, गडबड करू नये. दर्शन जर घ्यायचं असलं तर मी इथे बसणार आहे, पण गडबड मुळीच करायची नाही. फक्त लहान मुलांनी पुढे यायचं, अगदी व्यवस्थित शिस्तीत. मी बसलेली आहे आणि बहुतेक तुम्हा सर्वांपेक्षा मी जास्त वयस्कर आहे आणि रोजचं हे आमचं चालू आहे महिना. तेव्हा कृपा करून शांत बसले राहा. लहान मुलांना पुढे येऊ द्या, लेडीजला येऊ द्या, मग पुरुषांनी यावं. हे दर्शनच आहे, पाहणं म्हणजेच दर्शन आहे. पण ज्यांना यायचं असेल दर्शनार्थी त्यांनी अत्यंत शांतपणाने पुढे यावं. फुलं ठेवा. फार आनंद झाला. मुंबईकरांना अनेक धन्यवाद. त्यांनी इतक्या लोकांना आज इथे ही व्यवस्था केली. Foreigners have to go to the bus. सगळ्यांना इकडून घ्या, हे पुढे ठेवा. मुलांना इकडून घाला. शिस्ती द्यायचं, शिस्ती. अरे one white.
To all the foreigners. हाँ? नाही ते पुढे झालेले दिसत नाही. झालेले का? हो द्या इथे ठेवून द्या. छान एकीकडे पुढे ठेवा एकीकडे लेडीजला इकडनं येऊन इकडनं जायला सांगा ना परत. इकडून इकडून All तिकडे foreigners जाऊ दे. go on a bus. इकडनं येऊन तिकडे जाऊ दे. All foreigners are requested to go on the bus. आधी लेडीजला येऊ द्या. आधी मुलांना येऊ द्या. मुलांना पटापट सोडा. याला पुढे घ्या. नमस्कार करून जा. चला आता इकडेच चला. इकडेच चला तुम्ही सगळ्यांनी. आला तसं जाईल. आला तसं जाईल. चला. मुलांनी निघा बाहेर निघा. चला मुलांनी. आज गायलीकडे उद्या बोलू. चला चला. आपले नाशिककर वगैरे छान मुलं परत कशी आली कशी निघून जा. चला खाने पिने का सामान चणे चणे आणले का? हो आणले. चणे ठेवा. त्याला लहानपणापासून एक आहे. चणे द्या त्याला. चणे कोरेश्वर इकडे उभा राहा. चला लवकर झाले पाठ. अशाने जॅम होईल. तिकडून जाऊ दे. इकडे जॅम. नका नका तशी जबरदस्ती मुलं करायची नसते. कशाला असं आरामात जे बनतील ते मुलांना असं जबरदस्ती कशाला करायची. साडी आहेत बरं का. हां साडी आहेत आपल्याला म्हणत हां वा छान. झाल्या का पाठ? छान. आता असं करा. तिथे अशाने काय होईल. इकडे निघू द्या लोकांना. जेंट्स इकडे निघा. आता येऊ दे त्या लोकांना. सेंटरवर आलं झालं नाही तुमची. जाऊन म्हणा मी आत्मा आहे बस फोटोवर. चला पटापट पटापट. झालं नाही तर काय तुम्हाला आलं ना बस. आता थंड आलं ना. चालेल नको नको तसं काय. आता तुम्ही एवढ्या शिक्षित आहात. असं कसं शिस्तीत असाल. अहो इकडून जाऊ द्या लोकांना. बायकांना तुमल्यासारखं झालं. इकडून निघा. इकडून इकडे चला. त्याची व्यवस्था केली. व्यवस्था आहे बघा. जागा इकडे आणखी कंपार्टमेंट मध्ये कराल. असे जायचं इकडून असे जाणार मध्ये एक आणखी मध्ये मंडळी इकडून येतील तिकडनं जातील.
मध्ये करता येईल आता. एखाद फुल घाला. चला लवकर चला नाही फुल घ्यायचं तुम्ही आणलं का चला नाही नाही तसं म्हणणं नाही पण फुलं न्यायची नाही त्यांच्यावर अधिकार गणांचा असतो गणांचा अधिकार तसं काही नाही पण एक फुल घेऊन यायचं आईसाठी सिद्धिविनायक आला झाले पार हो गए Because other people who went to Uganda truly enforced the presence of giving us such great blessings on the trip up there. Oh, such a beauty. All right, thank you very much. What a beauty, I tell you. Where did you get it? Handloom house. Huh? Handloom house. It Yes. was a special one they had that was just there, so the vibrations were good. Handloom house, you got it? Yeah. Oh, you don't get this in Handloom house. No, it was a special one they had there. मुझे गाँव जाने की आज्ञा दे दो हाँ? गाँव जाने की आज्ञा दे दो 5 बरस से नहीं है हाँ, जा. जय माता दी क्षमा करो माँ Thank you, Mama. My love to all the Sahajogi. Give all the Sahajogi who are going my love. चलो बेटा चलो हो फारच काय अगदी गार म्हणजे अगदी बर्फ होता हो. त्याच्यामुळे ते हजर होत होते हो हो मी तेच म्हटलं का मी इतकं पक्क बांधलेलं आहे हो हो मला नाही हे आलं शिवाय हे हो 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 हलवणं आम्हाला उचलता येत नाही तिघांना. नाही अजिबात नाही आलं मला काहीच समजे ना हे सगळ्यांना घालायचं असं आता काय उठून नाही का बाय दाबून खायची वस्तू आणली किती लोक पाच झाले सर्व जालन जालन नुसते हात लावून देतो आमच्या सगळ्या पिढ्या निस्तारू द्या एवढे सगळे पारून घ्या हो काय हो काय पार चला ना जरूर ना तो द्यायचा
आपली चित्तेश्वरी झालं आणि चित्त ऐश्वर्य दिलं. या देवी सर्व भूतेषु 50 रुपये नमस्ते नमस्ते बाळासाहेब ठाकरेंना म्हटलं बाळासाहेब ठाकरेंना म्हटलं मी घरी गेलो होतो त्यांच्या भेटायचं 24 तारीख म्हणत होते 24 तारीख ते म्हणत होते पण 24ला आपण जाणार आहोत. 23ला त्यांचा वाढदिवस ते म्हणाले का वाढदिवसाचे म्हणजे आजूला आणि बाजूला म्हणजे खूप लोक येतील मला स्वतःला काही येणं मिळणार. 5ची फ्लाईट Yeah.
तर अशी एवढी मोठी लाईन आहे, इथपर्यंत जागा आहे. लवकर लवकर बोला काय समोर बसा. नमस्कार. हळूहळू मुलांना सांभाळा, मुलांना सांभाळा. छान. कुणासाठी जा. बरे का आता बऱ्याचीच चला नमस्कार करतात, नमस्कार करता येईल. अजून पुरुष तसेच आहेत. पुरुष सर्व तसेच आहेत. लवकर लवकर लवकर. सेंटर बघूया. मी ते ॲग्रीमेंट आता या साडीला फायनलाईज करायला सांगतो. ॲग्रीमेंट वैतरण्या सर त्यांना साडीला टाईप करायला देतो. वैतरण्या जे जमिनीचं ॲग्रीमेंट जे आपण फायनल केलं आपल्या ओळख करून दिली ते साडी घेतली फायनल करून देतो त्याला टायपिंग होईल. सर्वांना मात्र आम्ही कल्याण जाऊन हे करतो. तो तुमच्याकडनं उद्याला परवा आपल्याबरोबर आहे. दुपारी परत असं कसं झाले त्याला लेडीज झाला फक्त लेडीज संपल्या इकडनं या. एवढ्याच राजाबाई एवढ्या रो आहे ना, तर काढून टाकायचं.
इथपर्यंतच आहे. इथपर्यंत झाल्यानंतर मी इथे अखंड सागर चला बाजूने या ना पुढे. मिले क्या आपको? हो गया रियलाइजेशन, हो गया, पार हो गए. माताजी एवढं कंडिशन आहे काढून Thank you.